sau mau le lua fe sau sanga o le alofa Samoa se isisia ia le fu o le sa o lo songa awe abalava ne ia se imatsu yo vai aia tu inatsu ya o elevi inga ale malu awa o oe o le tupu o tupu le matai sa ue o mea uma o papa tu so ai le meto tisi I fa amanui ama awalava ne ia te imatsu yo vai aia tu inatsuya o elevi inga male mamalu awa o oe o le tupu o tupu le matai sa ue o mea uma wa papa tiso ai le meto tisi I fa amanui ama Ia, viele tu nei fiafi, ole LAOAI nei tupu e peo na masani ai. Ia fiafi te tas, ole atato a mata mua, ia isi talo nei tu la daso, pasta, ina tu la vanoa nei saurie isi talo, ia mata I tato por kalame, male anga whalolo. Lo matou tamau I le langi, matou Glory, whalata hallelujah. mafuali. Wa matou te le mawhai o se ngaluenga, pe unoa mali mano lau fio. Praise the Lord. Anga le maile iele a mataina. Ia oe lo matou tupu tua. nei wa yasu. Glory. After te le tamai lo wha maoni ma lo le lei silsiliesi. Ia oe Whamanuia tama. I o matou tangata. Glory, hallelujah. Ia o le au whatotua ma le au pa ia umaleli i. Ia o le a mauaina le nei whasofa. Hallelujah. Tuma mai o matou lunga lo manuia. Ia lava oe Nei lo maso matou mai o le whaavau rawa. Amen. Ia ele manatu o le a whaielo leo e whaimafonga tau mori. So I sunga I a pasta mai, ia mate whatalofa atua ia I lau whasau sanga sa moa nei tu lao leso. O pa ia mausa sa moa I o le le toi o se matu whamtalanga I nei tu aso. A mail pa ia o le tua, ia e avanga ni mai, ia se ma whamtalanga ma se ma whatalofa I nei tu lao leso. Ia maloso I fumanuia malo le langi ma. Whapitios whatalofa leo whaingaruanga pa ia le tua lo whapenao na tala whauto, ia I tu e fia hao te aroa nei, ia whapena tulu I ngā umol nei larorangi, o lo o maua mai e alo matama whanau a Samoa, o lo o ta se I tulou ona o le tala inga, ia o le tala le lei o le malo le tua, whatalofa atuaila ia te oe malo wharitua, ia I le nei tu la leaso, malo le onsai, malo le whatoa toa I ngā luenga le tua, whatalofa atu whaitini o Keriso, le au paia, ma le au pele, ma le au whatua tua uma le nei fiafi, ma lo talo, lau te talo, lea o lo maua I pe, ma ua le malosi, ma te o mai ai, ma te whaasoa atu le upo le atua, ia mo I tato uma nei fiafi, I le whangaruina fo I o ma paanga, a le Global Kingdom TV channel, ia o lo whapena o na tāpua, ia mai tawhai nei I larangi, o whea lava o e mai mō mai e tulu I uma nei I larangi, whatalofa atu ia te oe, ia I nei tū la o leaso, ma lo so I fumanuia, ia ma lo le langi ma, ia I le nei e fiaf, ia o se whatalofa leo, se whaafeilo ai, I le pa ia, ma le whasausaunga si o tātou atunu, a e manatu, o le a tātou a ngā I loa le tātou mataupu, o lo tātou I pe I le tusi lea Samuel, ona o le perfecta lea o Samuel, o le perfecta lea na ia faa ua, ia le tupu mua o Israel,
se ia whaasolo mai ai i le tupu lona lua. Ia lewa tātou o i le matau pe lua sifuru maratolu. Tātou waka ai, po le hale mea leo lo tala noa mai ai i le perfecta i le matau upu le lua sifuru maratolu. Ia lewa e sisila e lungo le screen. Mua Samuelu matau pe lua sifuru maratolu fo e mua whaangata mai fo i pe lua sifuru maratolu. O lona uinga, e lua sifuru maratolu versus o le chapter le lua sifuru tolu. Ia o lea a mawhasoa tua i le whiawhi nei. I se o tātou wawa ai mo tau sida fo. Tātou umaritino ke riso mele o whatu tua i le whiawhi nei. Po o le ale mea le tupo i tonu i. Ona o lea na mātala noa atu i mata upu i ua uma. Lea ua fallinga mai. Lea ua uma o na whau o e lea tua le tupu lona lua. A lona whalawe lawe. Ele o mawhai o nā alu ese le tupu mua po o saulo. Mai le no fōa o le tupu o Israel. Se e tātou wawa aila i ei. I le mele o tupu. I le o mona mahatana no atu le. I le tele o mea i o tupu. Tai pei o le tau mawhai le o le tupu e wha o le oti. I ata vita. Ia ai o se taimi umi te. Le o le ata. Tātou tana noa i. Ma wawa ai i ai. I mea le tupu le na whai. Leo uma na alu i lana whanau, alu atu i lo na whine, ia e le sao ina mea, e alofa teine ia i a tawhita. Alu ifo i lo na atali, ia e alofa fo i o na tana i a tawhita. Pei o na maa whai atu, e le tasi se whenga inga na osi e tawhita ma i o na tana. O i tātou te loai, mole meo le loto fo i lea whale wou. Ua pipi i whakasi le loto tāwhita, ma le loto le atali ine o le tupu lei. Ale mea leo atu, leo a mata lo, wa sola e se tāwhita, mai le whale o le tupu, alu ese mai le ai, alu ese mai Israel, a le ala o whasanga sanga atu tāwhita, i no foanga ma ai, i loa tāwhita, e mau ai lo na saunga le mu, ona o le tuli loanga leo ia leo a mata o na whai mai le kupu. Whasa solo mai tono ai o Israel, leala o mai ai o Filiskia. Ona ono uia leua, mana kita vita a sola iei, e whaola ingai. A se i o tātou wawa aila iei i le mea leu o tupu i. O le mata upo e lusiku ma le iwa nena maa tana noa tu, e leu o mana maa tana noa tu. E ise mea te lea nenga kupo i. Ina ua nofo ia le tupu. O alu watu ile ai leo nove. Ua leo whaalongo reika ka ioa e laku sola ka vika. Alu watu lo le tupu i. Nofo lo le tupu mo fasioti o mawhai tauranga. A whamerika le tuspa ia o nove. O le ai o whai tauranga. E ngu kene whai tauranga ngofo i. A leo alu waku. O le maua ka vika. A leo whai ia na au ongo e kango i. E fasioki ia i whaitauranga a iowa le atu o Israel. A whātu i tangata ngai mumusu. Mumusu ka po o anga fika po o ana au aula. E fasioki a whaitauranga a iowa le atu o Israel. Le alanga apa i loa i al kupu. I le tangata e ngoa i a tō eka. O le sa amoni. E saula e fasioki whaitauranga. Wa le o musu ana au na fa ku o nga musu o nga i fe e fa ya tu lor tangata le sa lola o e fa sioti uma valus fulu lima fa taulanga no fa sioti e tangata le kasi ya tangata le ma kan wa ko nga sa o mai na le ka li o atali o le fa taulanga o aviata ro no yo de la sola mai sola no sola io le mene ma che lo le itamita ma ngai e upu muri ka fika le chapter le lufu lua le ma fa so to ile so waraili o la sa ili tanga te fa sioki ia tabita o sa er ka le nga ki sa ili fa sioki oi ai fa fika i we sola mai kia upu ia tabita ia upu tanga to la confidence o la ile tua ia la ke lo la ile ma malu le tua ia ngai ia kaukala i whapenga. Ia elo si upo i whapea u whamau runga. Ai ila i. Le leo e solo mai.
ai va aila ile linga pa o mai e lingi pa pe nga tavita ma fai o le liu e sola mai ia kia o kia ola o si le fia le le ia tavita le me o tangata le pe alaka ku ia pa o le mea la fe tavita o le tangata o umo na fa uina ele atua ele fia o ele lima o tavita i tangata ua umo na fa uina ele atua ai fa fe o nga ki mai mo fa fe o nga ki mai mo me le vevini o i se mana tu fa pe nga ia ke o ke mana o fa o le oti le o nga le ku mo le tangata o fa uina ele amen o le ase fe au mo tatou ia ia le ko ko va i ku la o se o le sikanga ia o na le tua o mai lofi le dei mo le tua fai for kanga fea o ye le loto fa mangalo le na o mai ke wiso yesu i lo loko o malo fe in me ka o lo fa manga o le mea na e ska ko me fai la so i for le tua nga ke ka uia le tanga tai fai le o na le ai le ka ko fai o le mea nga ka o le fie le lu mo le tua manga o kaui le oki ma kaui le anga i stanga tau la aleluia mio le anga pe fai upu i le i tanga tau le atua kau ke le fai nga mea sama e salu le umana o mai tatou i le tatou li faolo i se kris fa mangalo fa fia fa tai a pe te una o le fiku la fa mangalo fa mai a yesu ia fiku se fulu i fiku o longo winga fa kele fiku se fulu le fiku e fa se no i mas fulu nei ma se o ka ko e o se fiku po pe te po le se fulu fo tu i le tua o le tua o ia o le fama singo o ami o kong nga ke fama singo ka ko uma o ai o alafa ma faini upu matanga ele au onga le kua ele o ka ua fai ele uma ele o ka ua fama ngano tangata na langa o le fama singo nga ka ke fama singo i tangata e koe fama singo i ngai ka ko e sea langa o le tatou fama sinonga ele kong ele ami tonu li tatou fama sinonga tu i le tu le ala we fala mo potau ia le la ma fita o tu ia foi upu ia le chapter le ia ona fa so solo to ile o ma fa so le fa ia mane nga fa lo basta ia tawina tu ia ta vita o fa pea pauta o lo tau Filistia ma kaila o lo la tau vete foi me sasa ai saito o na fasili leo ta vita ia Iova o fa pea o te alu ea ma o fasi na Filistia o na feta lai mai leo Iova ia ta vita aluia ma e fasi ia Filistia ma e faola ia kaila o na fai mai leo tangata o ta vita ia te ia pauta ua tātou whiwhewhe i nei i uta a tiri ai pe a tātou o atu i kaila i tō tau a Filistia. O na toe fisili lava leo tā vita i a Iova. O na tali mai leo Iova i a te ia. Ua whapea mai, tūla i ia, i nā luifo i kaila. A wā o te tui nā atu Filistia i lo lima. O na alu atu ai leo tā vita ma o na tangata i kaila. Ua la tau tau ma Filistia, ua whaua la tau mea, ma fasia le la tau i le fasi tele. Ua whaua la fo i e tā vita i e na no nofo i kaila. Na sola mai aviata le atalio ai meleka i a tā vita i kaila. Ua luifo ai o ia ma le e fota i lona lima. Na tau ina atu i a Saulo, ua aluatu tā vita i kaila. O na whaiane leo Saulo, ua tula whai mai e le tua i a te ia i lo lima. A wā ua punitia o ia ina ua aluatu i le ai, ua whai pui pui ma wha mau lava. Ia, whaongata me i, lea sa mō e whalongo. A o nofo tā vita i le mele ta o le ana
o sa no fo le ana o atu lama au no fo ta vite le mele o le ana o atu lama o sola ta vite no fo le ana fa longo lo na uso ma ona tangata ma lona ainga ma tangata sa foi le sa help i ta vite ma tangata sa i ta la fo ai o la mo i ta vite ina le mele ta o le ana o atu lama o no i tangata o atu lo tangata o mai pe ma le fa se lo tangata tangata ia na tu tofi ta vite fai ma na fita o tangata toa po tangata e leo ta vite i le area le ma le anga le ta o atu lama le mo foi ka mi ko sola ka mi ka ri ta to va ai la i o le mapo i saulu o sa ili solo e saulo i ai o isara e lupo fe o ai o isara le mo sola i ta vite ai lo wale to e alu i ta vite se ai o isara e lu lo le ta vite a sola le ai e mau ai e sau ai se langa o lai le tau o tangata o la e tupu saulo ai le lo e le to i se fa unga ia sau pa o nga ruenga saulo la fa nga e sakan la fa nga nga le ama e o mai e tuli tangata le ile fa po le tupu le wa uma le fa o mai fa siot o le kasi le vai o le mala mai nu e le mala le nu le mele ku i le tupu le e le to ye se fa unga o ye le ku a paule mele mau e mo pai ku mo ale lo ko mo me o ki apolo mele le o kupu e pe no lo ko ku ia tangata lai lo e sakangi lai fa uma e fa uma tia ta vita ai fai ko ele me fai ne ala o mai i le fai pule le fa mai le o sola i le o fa la mo ta vita i le mele i le ana o atulama o le wa kau 𝚗𝚑𝚑𝚗𝚑 makaila o le ma nai o le mele pe o le ma fa so atu i le tae le mele kau 𝚗𝚑𝚑𝚗𝚑 le kua mai le o so mai ai o la fa la mo ta vita wa kau 𝚗𝚑𝚗𝚗 makaila o le kai mi kongo ai kukupu ai kaua ia tu nuula o le kai mi o le harvest time kai mi o le sele o le kai mi kongo angai e kau asia me o ringa ma fo pe o le taimi o la o fai le sele le atulu o le ai male o mai lo makama vo le ngalu o mai lo attack ai ia avere ia fao le se le fa mai o mai o me sa sai seto ka me sa sai to le se mo fo ngala kiki o luinga le area ke le no ale e la mai ai sai ko ma me ale mu mare ai sa sai nga o inga kongo ale wa attack mai friskia ai se o le wo lo a friskia le wa lu se manga o mai fa o ku se ale mu le o kai e fai kongo i le mele sa sai mai o le kai mi ho ile e tupu i taua ia o mapo Middle East o le kai mi o le harvest time le ala mau ale le mai le fa lo ka vika i ko le ma ko ka vika o le tangata e soangi ka fai fa ko ka fai la fu mang ka ma le fai la fu mang fai fa to anga yuka o le ko ma o ka vika o ia le tangata e malu i uma tangata amen ale fa lo ka vika i le ka ai fai o silia o tabitai ile tua o ke alu e fasi amerika ele fa pena visiri ile tua o ke alu e fasi kai o tangata ie la ko ke fai ele a mio le o le kau ko inga aso fa pema kai mi va pe o friskia ase la nga ile nga lu nga lo mo fo ele e fa kari fa pe nga lu no tangata friskia ele fi nga lu fia ngofo fia ka fa
ai whakari le kaimi le makua se leo. Ua alu se leo. O mai lo attack lo. Ai ave umai la ko se leo. Ale ai male. Ale ala wharongo tā vita o le wakau. Whesiri lo ka vika i lea tu. O ke halu e whasiri au ula. Ma ngia mo le whesiri i lea tu. Kari sa mai a lea tu i. Halu lo e whas. Halu lo ka vika. O longa whaala vela vele i le tala le pēa ki kilo i. I tangata o tā vita. Tangata i e sa muli ka i a ka vika le wau. E whewhewe i tangata i uta. O la tau lava tangata. O ka vika malonga ngu makanga ia ia. E tupunga mai saita. A lefa mai tangata ia sa ia ka vika po tangata o longa a inga monga uso monga ango o oare. O me kau ke whewhewe ia yuta pea kako mufu. Si reni kako sola yo. A kikilo rai. Koe whisiri o ka vika ia to. Mai mamona maha ngai o tangata i mala mai longa. Whai ama hasiri le pua. Whai ama hasiri le tu. Ai a kako. E o mai lo whai kaama pōpō ngā. Kako le hasiri lo le tu. Ai whai e me kau ke loko. I e whai a kunga. E leo le karinga. Ai le leo le hasiri le tu. A mai sa o le kari me le tu. I o lo e wha umale o ringa. O le mea nga. Ngena tupu i le whasi. La matanga mai lea o le kala lea. Lea past, pe o lau lea. A matatu i le vaenga lea. Amen. I le mea leo o ia ta vita. Leo o sola ka vika. Mofo i lea mea sola, i lea mea. Ia leli. Asi kako vai wa lea muri mai are le ula le sau kukui ka vika. Amen. Praise the Lord. Ia le toa, moni ma whamaoni. Tātou wawa ai fo ilai i ngai whai upui o mon tātou whetau. O lea lawa ngā whaalua whai whisili tā vita i le toa. Amen. Pei o lea lawa e wato e whamanatu mai fo i le tātou malutaia. Whisili i le toa. Amen. Ele whainkai a ka vikanga la koe. Pingi e whiskia ma. Ai ngā whisili mo i le tua. O le si mea mana ia le o mai e o le tali tu usao mai o le tua i atavita. Amen. Pi o le momoli me ia te tato. Le tangata e masami ma le tua. Amen. Le ngal whisili a kua atavita tali mai le tua. Whisili a atavita tali mai le tua. Glory, hallelujah. O le pe o au mai ma momoli me se ata va la lata o le maftanga. Po le relationship. Ata vita ma le tua. Ai whawhiwheo na tali mai le tua. Na tali mai le tua ono le wawala lata o le maftanga le. Pei o ngā tātou whaaso i nei TUPU o mwai atu. E le i koe so la tā vita se ai o Israel. Wa lei loa e maua i sau. Amen. Le lau o mai fo i. Le o i lau koe whesili i a tā vita i le tua. Po la whaabuki aro. E se le mana i o le atale au le vali mai i mo tātou. O le e kaukeri whaikau whapeo whakalika vika e se kali mai le atu. O le ngal whesili tā vita tali mai le atu. O whesili whaalua tali mai le atu. O le ale mea le a mai e le atu i. E a mai le tali ma au mai e le atu le mana. Mai o le asoringi o ke kuo koe whilisitia i lou lima. Amen. E whaamalosia la e le atua lou lima. E whaamalosia e le atua lou loto. Ia e le ngata i o tātou whilwhilinga whai. A o le whili la e alu ke lua whafsanga i lea kaimi ma lea kaimi. Amen. Glory. Ai tali mai la le atua. I no wa ies tātou mawhtanga wawala lata mai. Amen. Mana ia te le ala o mai le ua whaasau ina e tā vita tangata mai le aile a. Pei o le kaikanga koe so atu le mana ia te lo le melo o ile tā whaasoa. Makua i e le whapea mai le atu ia tā vita ia alu. E la awinga aku ia le ai mai tā vita o te tuina atu felicitia
I lo lima. Amen. Ia malagang whalo. Ia, le tua. Whai pule o tāo I pasta. E poe lima. Lima ono fitu. Ia. Never mai. Ona alo o toi leo tā vita maona tangata I kaila ua lātou tauma Filistia ua whaua lātou mea ma whasi ale I lātou I le whasi tele ua whaola fwoi tā vita I ena nufo I kaila. Ia, o lea, whaola tā vita ia I tangata o le aile o kaila. Ia. Ina ua uma o na whisiri tā vita I le atua. Ia pēan. Ia. E alu wa ia tu leo ka wa mai tala wa kau ia friskia makai. Ia. Ia morning fa maoni pe ona e saunua. Na ona fisilia o ta vita ile tu mai le tu alu. Ia. O mai lo mata vita mona tanata. O mai lo fa uma lo friskia. Ia e fa sauina ia le lu le. O le sina me manga ia le pasta le pe va ia tu ai. Foi pule e ono Ia. mai na sola mai aviata le atali o ai meleka ia ta vita I kaila ua luifo ai o ia male e fota I longa lima wai le mea le o saumana kali o le faitauna le saumana me fonga le e fota o mea ia masangi umai la fai kaulanga mo la tau whanau mai lea unga tupulanga idea unga tupulanga idea unga tupulanga le tangata la le kasi le na sao mai o. Inga ua whao makia e 𝚟𝚒𝚍𝚎 ia. I le vanus fulma le lima o whaitauranga I ovo. Sao mai ngara ko kasi lea. Le ala o sao ko kasi lea ma le e whata ia tamit. Whai aku o le maanga ia. O le malama lama le lei o le whaitauranga. I le mea e whero I mai. Alleluia. O se awa onga mo tātou. A whai o oe o le whaitau lama. Ia e sila fia ma e loa, po le hale mea ngai uururima. Wa ai po se e whota. Wa ai po le se kuspa ia. Wa ai pe le o se pelu mea ngai ke ua maoe. Wa ai pe le o se kau. Le anga o mea ngai le ua I lima o whaitau langa. Ai opa le atua o Israel. Pa wale le mea whia I malako. Pa leo le mea ui o lako lima. Olea. O le e whota. Ma whai la o le aunga le atua, o e sisile mai ma e whalolongo mai le fiafine. Ia toi sila rei kako uma. Po le ale mea ngai e ke ua. O le ale mea nai te whelua I ma oi. Po o se e whota. Po o se alofa. Po o se ika. Po o se loto whama ngalo mea ngai ke whelua I ma oi pere. Ia malama lama le mea ta o le whaitau lama. Le mea le whelua I ma ia ma ui longa lima. Ia I loa. O le mea whainga luenga le longa lima. O le mea ua atofa le atua e longa I lo ao ma ua hoi lima. Au alanga luenga le atua. Amen. Ka mai ale atua ia Mose. O le ale mea ngai lo lima. Lale mea ngai lo lima Mose. Pa penga siri mo kako. O le ale mea ngai lo lima. Se e fota. O se me foringa I se e fota. O le ale mea ngai o lo lima se kulou nge ia fefi. O e ua ai le loko whamangana. O e ua ai le rofa. Io a ao mo tatou lima. Ko sila le nei le fiafini nei sa moa. Po le ale mea ngai ulo. Po se au penga mai le atua e whaola inga I se anganga. Manu malo ina I se anganga mo le malo le atua. Nea ngā tele tangata. E le ola I se anganga le mea lai ulo lima. O le mea lai ui le lima o le tangata. E oki e le sionga uso au. Ai fiafini lei. Toi vava ai le. Toi sila. Po o se e fota le mea ngai ulo lima. Po se si mea e sea. A whai ele o se e fota. E le ola le tangata. Po se tangata.
ke le mangu malo inga se nganga mo le malo le tua i le mea ngai ke ua le fiafini. Amen. O le tā ua le na o le atari lea o le whaitauranga ko kasi lenga sau mai ai o le o sola mai a tāwita male e fota. Nea lau kako wawai si kako wai pona me whai tāwita le fota le o sola mai ma avieta i le mea lea ka o kaio ma mai whai pule e fitu o tau ina atu ia sau. Amen. O aluatu tāwita i kaila. Amen. Ona whaiane leo saulo, o tu la fua i mai e le tua ia te ia i o lima. A wau puntia o ia ina ua aluatu i le ai o whai pui pui me wha mau wha lava. O na alua i lea o le wha la ei au o saulo i le nu uma e o mai i le taua i o ifo i kaila e si o atu ia tāwita maona tangata. O iloe tāwita ua whaitonga whiti leanga saulo ia te ia. Ona whai atu leo ia ia aviata le whaitauranga. Au mai ia le e fota. O whea ia le e fota. Au mai le e fota. O le ale me leo whalongo i tāwita. Leo whalongo tāwita. O le a saulo i le me lea ta o kaina. Oka he se mahaia. Leo wa sola atu aviata ma le e fota i a tāwita. Leo wa si le fia mai loa e tāwita. O le ana saulo i. Le ngaia. Leo wa whai mai le kupu. Ia o ko mai i kaila kai au. O i kaila le e lo fili. Amen. O i o la kako mawai ka vika kaya. O i o le ao o le oki. Le kaka leo ke mga o i oki. E lua me e ua kupu i. O le a me e lua i ua kupu i. Leo mga o saulo. I ona tangata e o mai i kaila. O le ane me le o ngailo. O le ka vika i. O i le la oki ka vika. O mai i kaila kaya o i le la kaua kaua. O i le yeilo fili. O i le o te mana o fasioki e ka vika i. I le mele o ka u kaila. A le ale si mele fa mai fo upu. Ua i loa e ta vita le mele nga. O le ana ka vita le fa i. Au mai ia le e fota. Au mai le e fota viata. Feo i le e fota mai sola mai ma. O e mai e kia. Amen. Oka se ma ngai o me i e lua. Le fōringa mai o leo le awheko ai i. Le tangata e whesiri i le atua. Mara tangata e whai i lona nuu. Whai tangata. Whai i lona nuu. Ao ta vita whai mai. Au mai le fota. O lea me le la whai. Le ana la whesiri ta vita i le atua. Amen. O le a whesiri ta vita i le atua. Le ana le ua kapa ai. Aviaka. Au mai le fota. Amen. Wow. O le ma ngai o le mea le ua o iesa. Ai i le mea lea ka o kaina. Se wako vai ko la mea la hoi. Po se mangu malo ta vita. Po se mangu malo saulo le mea le la mo i. Ai sea, leanga leo sili ka vika i le tua. Ngā leo sili saulo. Iana fita maona tangata. Ai sea, leanga le manga e fasioki ka vika. O le kuri au pu solo ka vika e saulo e fasioki. Amen. Aronga whamila. O lai alu ka vika mare whaunga. O lai alu ka vika mare mamalu o le pua. Amen. Ele o alu saulo ma se e fota. Ele o fie manga o se e fota. E fota le ongo fasioki. Le valu spunu mane lima perfecta i ova le kua i sarai. Amen. Nanga manga o se e fota. Nga ke le fasiokia perfecta i. Ai o le ika ke le o saulo ia ka vika. Mele nga ika i fasioki perfecta. Whamai ea. Mamai o kou wha sola le kari o iese. Nga kou loa le nga sola o kou le amai ea kia. E au mai ea ia. Amen.
Au mai e le ko ise malu o le kua ia ke. Wa fio ese ile kua. Wanu ese le malu o le kua sa ia ia. Mena ngarenga ika. La me ngare ka ngoi fasioki faitaulanga. La me ngare fa ngai sa ia. Ku la i mai ma se pelu ko se ai fasioti faitaulanga. Ale wala fi. Le manga o oro ngani ma wala ke lo se na me la ufai. La ufai atu i ana fita mu musu kangaka. Ia kapalo ia toeka. Saulo o e fasioki vai. Pokoi. Fa unga tangata. Amen. Fa pe nga ka ko. Tele tangata la ke fa unga isi kangaka. Le ta ua marea o onga le ye. Ia ka ko fa kiki. Fa fa pe ngalo so fu malo fo iolo. Fa kiki. Salamo. Salamo le mele ta se fai. Le ala o kapa ku iolo tangata kapa I fika. Fele o kapa I ka. Au mai le fota. Amen. Au mai le fota nge ke. Ia le tua pas. Eu tu eles foi com ela no ar. Amen. Ona whaiatu leo tāwita I o vai. Le tua Israelu. O matua whanongo lava e lau au auna. O lo fau mai saulo e sau I kaila. E whata funa I le ai ona o au. E tuina tu e au e tangata o kaila I lona lima. E alu ifo e saulo. Pei ona whaalongo ai e lau au auna. Io vai le atua o Israelu. Ia e whetalai mai I lau au auna. Ona whetalai mai leo I owa. E alu ifo lava o ia. Ona whai atu leo tāwita. E tuina atu e au mau tangata. E tangata o kaila I limo sau. Ua whetalai mai a Iehova. La tau te tuina atu ai lava o tau. O te tu la I leo o tāwita. Ma ona tangata. Pe a toa se toa onu marau. Ua la tau o ese nai kaila. Nai kaila. Ua so ona o lava. Ua tauina atu I a saulu. Ua sola tāwita nai kaila. Ona tu ai lea e ia. Ua le toe alu atu. Wai vaina iei. Au mai le e fota fesili I le kua. O le maa ngai o le tara noanga ka vika me le kua I. Fesili e kui le kua kani mai le kua. Fesili e kui le kua tani mai le kua. O le maa ngai a. Maa ngai a ia mei a. Le u whalongo. O le asau ia, sau le whaumakia. Ia kaila onga o au. Amen. Koe fesili e kui ngā kura o kanga kakaila ia sau. Hallelujah. Kani sao mai ale kua I. Amen. O le mangai o le tala nuanga. Fai a fesili atu I le atua, au mai e le kua le kani sao. E leo se tangata le kua kana pelo ai a ka vika. E leo se tangata le atua, mai le kana pelo ko I le kua. Awa e leo se tangata le atua. Laua kali sao mai. Ai whawhekai a ta vita ma whaalongo ka vika I le kua. Whaalongo ka vika I le tali mai e le atua. Wa leo fesili aku iai kari mai le atua. Fesili aku kari mai le atua. Fesili aku kari mai le atua. Wa ai ia. E le ai ma se fōringa fo le whapea. Wa complain ka vika I le kua mangkari. Anga o kako. Mangu o lewa wa pesoli. E se li le alo fole I atua. Anga o kako o lewa whea o kako me whai. Kia fole nge a kua. O polonga whai meo le loko. O polonga whai kaulanga. O polonga whai sifuru wai. O polonga whai mea mafukanga kama. O polonga whai mea le mafukanga ki a. Whai uma mea uma. Leo fesili aku. Pe o ke sola, pe o ke alu. Ale whame o ke alu. Amen. O ruinga wharinga mai le alufa le atua I au. Le kele o maunga ruinga le whai konga le kalesia. Ale whame le atua o ke alu. E le mafua anga o mea uma. E la iu whamai le atua I
Au ke pole mea nga. Hallelujah. O le kaui o mea ngā o ngaruenga, e muri aku ia waka vika. O au ngaruenga e muri aku ia waka. Alu, whai mea leo te whai atu ia te. Ia pese, ule koe sasongi aku pasta i le vai ngari. Mā ngai o kakanoa ngare whai mi. Mā ngai a Yesu. Hallelujah. Au tamu e koe baba ai e. E sele au le leio upu o le talanoanga. Amen. E sele peo se wolf o ilele. Yeah. O ilele wa se mai. Ona whai atu leo tāwita o upu la ia tāwita i le li. Io vai. Lea tua o Israelu. Hallelujah. Ua matua whaalongo lava e lau au aunga o lo fau mai saulo e 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. E wha tā funga i le a ai ona o hao. Wow. Ia ka kere i loa. I ngisi kala la kamai, penga kangi. Emotions hoi lele nga kala ngoa ai lea tua. Lea la a whai fua le a ai a o ia. Ngisi upu. Ia. O lea la a oki ka haka o kaila. Mare ngei ngu maka ngō fie o ngā wau le kua. Whae mole. Help us. Pio. Ngisi upu. Ngisi upu la kamai. Help us, Lord. Matau tia. Ma ale ma ia foi le quoting e ta Victor Lona tua. Because he knows he's God. Amen. Pe mai. E masangi ai basta. Mua. Jehova. Lua lea tua o Israel. Mantua le ukupuka vika lea kurikule sau. Ele fa pe plata vita ia le tua o Tavita. La wo mention that Tavita le tua o Israel. Wow. Le ala u fa longo ia le wo fa longo la u ona io vai. Le tua o Israel. Le wo fa longo la u ona. Le wa nga I mai sau lo fa ta funa ile ayo kaila. Ona o. Wow. Pare si la fie Tavita nga kere mafaya. Le nga I lunga o uma na tupu mai ai. E Jehova I longa lima Filistia na te fasi ile fasi tele. Le ala o umal vai nga nga. E ko sauro, le ala fa longa o kavi. Ale ai ali. La ko sauro ska? Ai o mai ya. E se le manga ya. Fa me lo la I o le tali mai ale tua. Le fe mai o le fe punga sful wa. Yeah. Ia leli. Praise the Lord. Yo wae, ona vai atu leo Tavita, yo wae le tua o Israel. Yeah. Ua matua whaalongo lava e lau o. O lo fau mai saulo. E sau I kaila. E whata funa I le ai ona o au. Pai lele vai ngalona lua o le au ngani ata māloa. Me lai o Tavita. E tui nātu ea ue tangata o kaila I lona lima. E alu ifo ea saulo pei o na whaalongo ai e lau o. Io vai le tua o Israel. Ia e whetalai mai lau au auna. Ona whetalai mai leo Jehova. E alu ifo ai lava o ia. Ona whai atu leo Tavita. E tui nātu ea au mau tangata e tangata o kaila I lima o saulu. Ua whetalai mai ai Jehova. La tau te tuina tuai lava o tau. Ona mahanga ion. Ola e kange a kuska ba e kange ioe. Yes. Yeah. He's coming. E kuinga aku o kou iai. E kuinga aku e kaila. Wa ngalo ia kaila. Ne mea ne leia ka vika renga whai ia. Ia Filistia. Amen. Wa makua I ngalo uma kaka kai. Mafua mai sea. A ti te lo iei. O I lole e whai e Tavita. Ia ronga ngu. Ia. O ronga ngu. O le ngu o Jehova. Amen. Le ala fusiri sawa. Ia. E o mai la. E o mai lo ngu. E o mai lo ngu le kua I. Le ala ki ai mo fasi o ki fuaka nga kau kaila.
Ma ko inga malo makua ia makau makamai. Kalua ia au. O au. Loa le tawita. Loa le kawika. E loa kawika. E ongo whaia inga kaila. Ia saulo. Ma isaura elu. O langa ke loa. O saulo ma le au kaua isaura elu. O le muu o le kua. Pe o le mea lea. Lea pe o kau trau taile mawhawhau o kawika. Ma whisiri sao i le kua. Ke ua o maila saulo whau makia i. Onga o ia. O le māngai o koe whisiri aku. E ku inga aku la hau ka ngaka o le muungi. O le muungi o ma o polonga i kau am fliskia. E ku aku e la wari ia. Ai ma mele aku i. E ku inga kua o e la wari. Makau kia basta. Morning whamau. Makau kia. E koe wako i ma resi fhisiri kua. Wow. Atau kilo la i meno wa i. E nga whai aku ala whapero ka viku. E si leara o sola. Ia. Ia wai ale sola o le aela malama. O le kurikuri ia. O le ae kurikuri e whasioti. O le kurikuri ia. Hallelujah. Amen. E mea nga le mari e i whai pula i. Wa le whesiri a. Wa mai. Whamere whesiri. E tuina atu e a au mau tangata o kaila i lima o saulo. Kasi ngā whesiri. Ia. Kasi le whesiri a tā wita i a ioga. Ia, o le kani la whapea mai. Ua whetalai mai ai e ova. La hatou te tu ina atu lava o kou. Ma oe tewe. E ku aku e la wali ia o kou ia saulo. Pea ko le sosona. Kusa le fesi le kuska mo te iwe au le vanga ilo ele atu o le mele ku. Ameni. Oi. Kau kia sole a. Le manga ia o le se tangata ina ki fesili le fina ngano o le tu. Amen. O le mana ia o se tangata mamau o le tofa. E le whaalamolango song maru. Man tue peo na ta o le tino. Le whakua umanga fasi e ta vita ia Filistia le fastele. Ai whaalonga ko kawika, oi soli, o le ae o mai asa ulo ma le wali o mai kurikuri ngai. Ai whesili a kui le atua. Le fu whaalonga whesiti, a fua i u whaafanga whesiti. Amen. Koe whesili a koi. A mana mo teip, le aila. O le sola loa la ni o le manga ia la te lore la whaangata mai Amen. I le whaipule e sifun malewara. Yeah. Salot ia tai au le alua whaumba malisunga I whaise apa. Ia le ala sola lo ta sila lei e ka kalenga o so whaala pa mai ia. Pasta ona o le tātaimi. Whai pa sifun koro. Ia. Ngai whai mai. Ona tu la I leo tā vita ma ona tangata. Pe a toa se toa ono ngā lau. Ua la tau hoe ese nai kaila. Ua so ona o lava. Wale la po whemere o ye. Lo o le wa mao. La o so e mea o lai. Ia. O le mea maria ngā reo kupui. Ngā o whea kua kari maile atua, whea kua kari maile atua. Run away no. Pasao e lore kala koe le sa ula kaupoi. Ia su e lore mea o la le inkia. O wea pu sau tion mai. Kua maka e ono, unga e ongo se lau mungu. Ongo se lau maka nenga muri ia ka vika. Ma o I ho I tala rea. I konga vau. O I renga pir ap mai ia e ka vika ronga inga maranga ngufo aku. Ia. Maranga ngufo inga. Hallelujah. Nga pir ap mai I tangata I. Desa la kufeo. Ai vai vai o kilo kuloa ia sa o lor kalanga. So e lor me o la ni. E la upu manga ngai I Leatinuu. Ia. Ke la ka fa umai. Ia magai. Fe meila I o sola ta vita. Me ua fe po suma o I loe ta vita. Wa lu watu saulo sa ili I oti o ia. Amen. Sa iai ta vita I le vau sifi, I le vau matua, ona tu la I lea o iona tana lea tali o saulu. Wa watu ia ta vita I le vau matua, wa wha malosi ia te ia,
I la le atua ua whai mai foi ia te ia. O whamalosi la le i o nā tana le tangata o tāwita. Tāwita, au o le whewhe. Au o le whewhe. Au ai le maua oe e le limo saulo loptama. Alleluia. Ai whai oe ma tupu o Israel. O au foi, o te au pito atu, ia te oe. Ua iloa lava e loptama o saulo e whaapea lava. Ona whai lea o le lama vaenga i lumo iowa. Ua nofo tāwita i le vau matua. Ai alu atu i o nā tana i lona whali. Pastor, o le ka whai win me. Yeah. O le maa ngai o le me le pasta ia kia. O le fwe uko e o si le si whea ngai nga. Oi mama mai. Praise the O Lord. le fia le whea ngai nga ka vika mai o ngā kanga leo o si. Hallelujah. Ka lua ngā whe kuri ngā i solo e saulo ia ka vika whatiu. O le kōpu. Amen. Mai o le whea ngai nga hoi lea. Ne ma moli mai e i kusa makala le akari o le kupu. Le confirmation. Amen. O le avea o ka vika ma kupu o Israel. Hallelujah. Vai upu lewa mai. E kele oki. Kele oki. Hallelujah. E le kui ngā kufoi oe le lima o lo kama. Hallelujah. Oe. E ke kupu o oe ha o le kupu o Israel. Hallelujah. Ko e osi hoi lo marwhea ngainga. Ko e alu hoi ka vika le ai. Ia ko e alu hoi e whenga malanga. Oia. Ai o na tana i le ai. Ia ai le. Pa au wau pe whenga ka. Malanga yon mele wa e mentioning le tinu ono tatai. Mang ko o le lasi mawai ngā le ngā whai o le mele ngā whangai leu. I o i le maa o asera. Ia. Apa u mai leu i kala mai. Wa foi mai. Ia, foi mai. Wa lofo le ia. Io, lo tamai. Saulo ia. Ia oi. A whanga ku leu ai pa ui kala kua oi. O mai alu lea. O te a wina tu Jehova ia te. O las kaimi ngā le ngā ose i lesi whea ngainga. Ia. A lewa sola ta vita malona mautinga, o lo tuli, pea malama, pea saulo e whasi oti a te. Amen. A leo koe ngongo mai fo i ona ka, e fo ringa mai. O le ai ka mulmule koe mai o ngā kanga i kua i le mele. Ai o le lea o le mele. O la wo ai fliskia. Morning for bao. Ue vai e. Na wo ai ese. Wala wa sulu ka vika e o e ka vika alu i ai o yuta. E maki ngai maua i e kupu fasa. Ala wa sola i ngu ese. Wala wa sola i ngu ese ala e wakua. Amen. E kuri asinge i e whikau e sa era kala ka vika o whai. Kuri me asinge ole koko. Le ai ole le ka uka vika le punga o si ole apa au mau e pole e. Oi e singe se apa au mau. O punga ka vika o whai e. Honi wha maon. E o ringo tā oe, mako ala i tiki o komai. Ona e se whika vika. E kuri ia ko ingari. Iyo. Amen. Leo o kua i ngu ese ma me ese la ai isala e lua la e wo kua i. Aba ele confirmation le wa mai. Wa ele lo fa o le kari o ku. La o fa lo mo la i ka vika yo la wa ku mai. Alo kua alu ia. Al mele felo ta. O le la ko yo na tana mo ka vika ale al wa ku saulo fie so. It's a mystery. Kasi nga mystery le i kumor kala. Ia nga lo fa ke. Kau foi fangar kau. E porque eu peguei escamo ta vitala la fise il va matua por la fise vai va que con el que yo se lo deja con el pea o chana fenne il va matua. Que ia va ko que me la ura o le au yo nga kanga le au. Ie tu al manga ia le mo kanga kala lai ole le i yonga i kenyo whainga tā ai alu waku leska ka whamaru sia pui kai pei whio kako kei mea luluki o kako ki ngā mawhainga kā ia po se mea fwoi le tupu ia tai ai sausi ka ngaka i whamaru si mai ka ke la ngohu ngale le ia loko fia ka ke la ngohu ngale le se malo si fou e koe kue le tūro kolo
Pe koe chats mai lo ko mo ma au le lo ko ko pe Mai ona tana tawita awal fefe awaele maua oele lima o saulo lo tama. Amen. Ai fai oe matupo Israel o au fo'i o te au pito atu i ate oe. O iloa lava e lo tama o saulo e whaapea lava. Pei fōringa mai o se prophecy il mele o se o koe ia. Or confirmation or kupu. Ia le ala o toi whaai koe fo ia, le o toi whaai le sila mawaenga i. Ia. Mana ia tele ia o nol tātaimi, ia tu atulo i atoe wale, ai wino tāpau kalam. Ia, ia le tu ni me, sa moe manatu male tai tunuma, ia we mau se whamalo si no whale nganga, ia mata o fi, ia e ta au soi nei perno tu soi fua, ia maso ma o foio, ia le tātou savaringa whale nganga. Ia o le taurungu rongo ina rama lea, ia o lo tātou whatu tua ina ia tupu lo tātou whatu tua. O le mate lo tātou whatu tua. E tātou savali pe i ruma, whanau longo le upo le tua. Ia e tāo so ina rai, le tātou whainga mlama. Ia le ngata le aso, ia o aso oma. Ia mara nei taimi, ia o le whanata mai i tātou por kalame. To e mau fo ise so oma tae au pe a tātou ria tu. Ia i le rofa, male le i o le tua. Al taimi nei, tuina atu le wanoa le sunga ya pasta mai, sauni e se talo pupu, whai ua le tātou porkala. E ne e fiafi mai ngā whaaro pasta. Ia, whaftaita mai ne e fiafi. Ia la waole Whamanui na lava lo swafa ma mato whane ne e inoe ua maena le tua le au nanga le lapa ia tupu e te whaonga ina i le tua le tangata. Thank you for your word. Whaftaita le tama wai leo so mato maosi ma so mato poto le li. Ia o le mana o laua fio le li. E o atu wai lo fina ngalo i o mato Thank you, tamata. Holy Spirit. Whamanuia le tua i ainga. Hallelujah. Whamanuia i maota malawa. Mai se i lau whanau o lo whengai ma ngā luenga nei taimi o le fiafi. Whamanuia i lau o whai ngā luenga tofi lo mato tua. Maua le tō wha. Maua le fina ngalo wha le tua le li a wale wha whoiwhaina o mato ainga. Mai se le li e o tau monuu mai ka le sia. Na ia i loa ai le mamalu o lau o whiu. After i tele tamale ni e fiafi, whamanuia i lau o auna i a whiu, i a wale mato taulanga fiafi, wale mato whainga tapu ainga ni e fiafi. Ia tō mau atu i ate oe le whamanu ma le whanetanga. Nei maso umai o le whavau lawa. Amen. Ia, vi ele tua nei tu la fiafi. E manato o le whangata mai i tātou por kalame, mai a te nei, Leatinuu malo fomfulu va pe voi sunga ya pasta mai ia mate fatu sa mo nei tu la le fiafi to fa so fu sa mo
Se manu e whano atu I le loloto O le anga sala Na te tai Yesu